Okay. Uy, kadamo man gud didi hit mga tilpukon. Okay, amo la ini pinapahuway didi nga ekipahis para daman diri butlawon. Kay para daman hit tawo it mga ekipahis, na-stress daman hira. Sabay ganun na. Balitaw, bisperas na yana hit Pasko. Disyembre 24, Miyerkules nga adlaw, nga adlaw han kanunay. Uy, ani la anay. Napahuway pa didi ito naton. Okay. Naghuhulat pa kuno han baton hit pananarit. Bako na sadto daw, han panahon pa han aton mga kag-anak, diri la at kinalantapon an panarit, diri la tud. Kay adton tagbalay, di ba, sadto, Kuya Alquin, maaram talaga an at mga lola bumaton. Salit aton talaga naiintindihan an misteryo nga iginpapadangat hiton pananarit. Diri la hit sugad siya nga pira ka minutitos, naglilisensya na han tagbalay. Sige, balitaw, adi kita hiton aton pagka-reunion. Enjoy, mga my friends. Sana magtuloy-tuloy ini nga maupay nga panahon didi ha amon nga syudad han Borongan, yana nga adlaw, inaludnong kaya adton maupay nga panahon. Sana kunta ngada pa in unina hiton evening para makapanarit talaga hiton aton mga kapatid. Anyways, sa magla main hiton sa katuig, medyo nakakaluwag-luwag tiyan. Sugad adi ta kalayo nga pamirik nga super generous. Sige, tiya paawas, pero sige naman it pasaka siya. Basta bukas palad kita hiton pagkakarawat hit mga grasya ni dear God, kay bisan man kita it ada tatagan hin kemkem kit, ba, di la gihap it masulod it grasya. Sabay ganun. Sige. Ito naton nga ini na pagka-reunion, nakasugbong nga kahanginan, nga nakita hiton alas 5 na nga kulop. Aton i-share adin mga ipinakikisuyo o mga serbisyo publiko, may, para diri naman kita maligbukan, ilabi hit aton mga obligasyones hit mga baraydan. Iyay. Di ba? Pag di naton it nadadaling kakato, nalapos kita hit mga due date, may-ada na plaso. Takay pa daman it plaso in prorate daman, kumpara it at kabaraydan. The more nga dako it at kabaraydan, dako it at kabaraydan, the more nga dako iton aton daman surcharge. Iyawat na it nga pira ka pesos. And may liwat pa anunsyo an aton mga kasugbong han taga Fly Borongan nga FB page. Sugad man an aton mga kasugbong han Isamelco. Ngan yana daman nga afternoon, aton uutrohon. Kon busy-busyhan kamo kanina han morning, kanina han sumat istihanon, pinarangan pa naman kita hin sa kadali. So, adton giimportante nga gin-iristoryahan, bisita naton didi estasyon, an aton mga kasugbong han Eastern Samar State University. Apaw na, siyempre, adton presidente hiton aton igindadasig nga unibersidad, hi ESSU President Doctor Andres Pagatpatan Jr., kaupod naman niya hi Kuya John, hi Doctor Vicente Agda Jr., hi Kuya John naman, kuan hiya, Vice President hiton Academic Affairs hiton ESSU. Upod pa hira Attorney Dulcie Amor Beato, ngan hi Marisa Beato. Hi Marisa it advisor hit Catalyst Official Gazette hiton Eastern Samar State University, hiton ira university paper. May kalabutan adto nga pagsasayod nira Doctor Pagatpatan, hini na ngani nga pagpapatumanan pa hiton synchronous, asynchronous, diri face to face nga ano ini, pag-aram. Adton flexible nga learning, management learning. Pero ginsasabi kanina, kapira at utro, gin-stressed, gintagan hin diin ni Doctor Pagatpatan, nga target kunta hiton ira unibersidad nga dida hiton January 31, hiton tiarabot nga tuig, o January 31, 2026, in kakabalik na hadton face-to-face nga pag-aram. Okay, nahidlaw na adton mga estudyante han ira mga ma'am ngan mga sir. Ngan siyempre, nahidlaw da man adton mga entrepreneur hadton ira kuhida. Kay iton mga unibersidad, hirani ka ngani it iyo lugar hit unibersidad o university belt ba? Kuan iton hiya, naghahatag da man it hin oportunidad hin livelihood. Naribhong da man it ekonomiya. Lawi man la, Kuya Alquin, palaglabay ka man, hita, siyempre, naagi kami hit tipakatkat-tap, naagi kami hita kan Avid, oh, di ba? May campus dida, since matukod an iso campus, rinibhong daw gud, ano, an paghigrani nga lugar hiton iso campus. Sugad man it ha amon, didi naman ha syudad han Borongan na may Pangdan, as in, maribhong iton ekonomiya, ita negosyo. Sugad man didi ha Barangay Tabunan. So, damo da man it nakakabenepisyo. Anay, ngadi kita, diretso naton adton mga pahinumdom, ilabi na ini nga pagtag electric bill. May nakita kita hita mga post hiton aton mga my friend ha FB, talaga pagka-reunion, mga batch, mga magsarangkay, mga asosasyon, in nagkakamay-ada hin party, pag minus na kuno it ati it tagay. Sabay ganon. Uy, mga bagets, adton waray pa 18 an edad ha, ikis in ha iyo. Di ka pumuko hit pwede. Oo. Para la it han mga, kuan na, por edad, partikular na adton diri pa daman arabaton, adton wara pa mga pahinumdom hadton ira mga doctor, physician, wara pa mga resita hita mga pagtaga-maintenance. So, ngadi kita, para hadton, antes naton i-replay adton kanina nga gin-iristoryahan, gintalakay ha Sumat Estehanon. Adi anay nga paanunsyo, ano, hadton Isamelco, bangin man la nahitutumong hin yana nga mga holidays, adton iyo mga kabaraydan ha kuryente. Pero di ba pag nabayad hita mga remittance partners, hita ba, Isamelco, laki pa dida adton GCash o electronic payment, in kinahanglan, ano, Kuya Alquin, diri pa, o antes pa adton due date. So, adi, dara nga, damo yana iton mga adlaw, tinikangan hiton buwas nga adlaw, Pasko alang. Pupupulahon gad dida hita kalendaryo, dida hiton 29, 30, 31, 1 and 2, dida hit New Year, tapos hit ika-2, waray pasok. So, adton mga empleyado han Isamelco, syempre, pwede may tira hit walang pasok. So, dida hiton December 24, 25, 29, 30, 31, January 1, 2026, and January 2, sunod nga tuig naman, in waray trabaho it mga taga-Isamelco. Salit kon may kam mga kabaraydan dida hit iyo electric bill, ginpapahinumdom na la daman kamo nga didto kamo pagbayad hiton remittance partners hiton Isamelco, sugad hadton Palawan, M Lhuillier, Save More, o di kaya GCash. Para, oo, ito, pinaagi daman han GCash, ari pa in usa, Kuya Alquin. Si, ano in pagbasa in? SendPay, basta siya in didi. X, tapos ENPay. Uy, may namang, oh, sige. Basta, mga kinabag-o na in nga mga pagbayad. Kaka-relate ini iton akon didi, my friend. Kay mga take in hira didi. Kita na la in ada it nahibibilin nga waray GCash account. Sabay ganon, oo, kay di pa hit na igagagad tubtob mag, ano to, not cellphone na na di. Diri natuhay. Balitaw, ginawhag kamo ha. Ito naton mga kasugbongan Isamelco, nasabi nga mga petsa, December 4, 24, 25, 29, 30, 31, January 1st and 2 next year. In mga holidays, waray pasok. So, at kam pagbabayad hit mga mga remittance partners hiton SMLCO para makaminos naman kita, diri naton pag-abagahon adton mga additional charges. Iton nga mga plaso, o, tapos it nga mga ano it, reconnection, disconnection pay. Samtang adi daman, para daman hadton mga biyahero, ilabi na ita nas pagsasakay ta alindengdeng ita ira mode of it ira pinipili nga mga paglalalaog, uy, sabay ganon. Adi adton Holiday Operation Advisory via Fly Borongan City. So, may kalabutan daman ini hiton mga flights didi, ano, ha Borongan City Airport. So, an Fly Borongan City, adi it ira hin booking office didi naman ha Baybay Boulevard. So, nasiring didi, para hadton mga valued customer, gina-advise kamo hadton Fly Borongan, Fun Borongan Booking Office, in sarado naman an nasabi nga mga petsa, sughan kanan SMLCO, 24, December 24, 25, 27, 28, 29, so dida hit Biyernes, abri hira, and 30, 31, January 1 and 2, tapos dida naman hit January 3 and 4, kay Sabado may tiya ngan Domingo, uy. Ngan one time, dida hadton mag-audience hira Kuya Uyo, didi naman ha Sangguniang Panglungsod. Ini daman nga seats nga igina-alokar hit Philippine Airlines nga igbaligya hit lokal nga pamunuan, in ira daman in igpapaagi na online nga booking. Hit at mga taking, mga kapatid, mga kasubong. Nga di naman hit pagtagapanahon, good news, mga my friend, nasiring hi PAGASA, waray daw gud nira namomonitor nga raot-daot inside and outside hiton Philippine Area of Responsibility. Salit, waray nira, o, kay waray man LPA, so waray daman mahurma nga tropical depression. Tapos an general weather forecast naman, hala, ano an mga weather system nga nagkakasurugbong hikita dinhi kaudgan nga parte hiton nasod, apektado an easterlies. Sana diri in magpadara hin mga pag-uuran ni easterlies. Pero talaga it ITCZ, Intertropical Convergence Zone, hiya talaga it nagdadara hin mga pagpupudas kumparar naman hiton easterlies. Pero ber months ngani daman, easterlies in usahay nagigin masulog naman it mga pag-uuran, ilabi daman hin nagtatandem hira nga hi Mister Thunderstorm. Ira china-challenge si Sister Sun. Sumala pa ni SM Nabilon. Adi northeast monsoon, apektado adto northern ngan central Luzon, whereas an iba nga parte hiton aton nasod, sugad ha easterlies naman. Hala, nasiring didi hi PAGASA, Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, the rest of Cagayan Valley and Central Luzon. Sugad man an iba pa nga parte hit Calabarzon, northeast monsoon, partly cloudy to cloudy skies with light rains. Cagayan, Isabela, Aurora, and Quezon, cloudy skies with light rains. Dara northeast monsoon. Subot sidngon, diri gud mapupudas it haros ngatanan nga parte hiton aton nasod. Sana di na in maglubad nga weather forecast, pero kasya may it weather-weather lang. The rest of the country, partly cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms asya in dinhi ha aton. Dara hadton easterlies. Balitaw sana dun ka, diri na magpupudas. Eh, mananarit kami. It may kay manarit. La, pagtaga coastal water condition, mabalod kaya, moderate to rough, extreme northern Luzon and eastern sections hiton aton nasod, upod kita hin nga nabalandra nga mga lulugar, nabutada hit Pacific Ocean, moderate to rough iton kondisyon, mabalod iton aton mga kabaybayon ngan kadagatan, 1.5 to 2.8 meters. The rest of the country, wara kasabi, slight to moderate, 0.6 meter to 1.8 meter. Sige. An kanina, kon busy-busyhan kamo kanina han aga, bang kamo nag-shopping, tapos yana, ada, mutang na kamo ita iyo panimalay, may na niyo time panamati hiton radyo, o di kaya pagkalaw hiton live streaming. Tapos, kon may kam load, bisan diri naman hiya daman na, ano ini, nagkikinahanglan hin, diri nakonsumo hin iton aton, kon naka-data la kita, diri daman hiya malako. Tapos, kon atda man it hiya i-upload, ida-download nga dito han aton cellphone, adto an PBS receiver, makakapanmati na kamo hita broadcast hit iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Ngani, mapili la kam didto. Nakasi didto, adto ita mga, may didto opsyon. Kon hain it iyo feel panmatian nga Radyo Pilipinas, tikang ha Batanes, nga Visayas, ngadto pa man ha Luzon, as far as Tawi-Tawi. Ada kamo hiton, pwede nga daman kuno Google sa ni Ate Dayan, Google Play, pwede daman dida Play Store, to di kaya dida man it kanan mga iPhone, ano it hiya dida it equivalent hit Play Store. Diri daman dako nga data, espasyo data iton pagkikinahanglan. Diri hiya mabug-at nga apps. Sige, kadto kita, Kuya Alquin. Bang kita kulangon hita oras. Aton ipabati adto na pagsayod kanina nira Sir Pagatpatan, ISO President, nira ISO President Doctor Andres Pagatpatan Junior, kaupod hira Sir Vicente Agda Junior, Doctor Vicente Agda Junior, hiya po it Vice President hiton Academic Affairs, dida naman ha ISO, upod naman nira hi Attorney Dulce Amor Beato, ngan ni Ma'am Marisa Beato, iton advisor hiton The Catalyst, iton official gazette o university paper hiton Eastern Samar State University. Kalakip na hini hadton ira pagsayod, hini yana nga iginpapatuman nira nga asynchronous o synchronous, nga diri hiya face to face nga pagklase hiton aton mga estudyante, didi naman nga na school, na mga estudyante hiton Eastern Samar State University, ngan hadton diri la didi ha main campus, tanan nga mga campus hiton ISU, Guiuan, Salcedo, didi ha may Dolong, Can-avid, hain pa, may paano didto naman ha Arteche. Sige, aton ipabati, Kuya Alquin, at light hiya gintingi-tingi tuo pa kay mabug-at naman adton 30 minutes. An aton hini siya an mababati, ano, hi Sir Doctor Andres Pagatpatan Junior, President hiton ISU. May kasumpay niya hadton ira pagklaklaro ngan hadton ira liwat pagpatapod nga dida hiton Enero, antes magtapos it Enero, sunod nga tuig, bulan hit Enero next year, in mahibabalik na adton face to face nga pagklase han mga estudyante han Eastern Samar State University. Pabati daw ha amon, Kuya Alquin. Ha istasyon han DYES. Ako hi Andres Pagatpatan Junior, an nagmamangulo han aton unibersidad ha Eastern Samar. Nakanhi kami yana hin paghatag la hin mga kasayuran han mga pamakiana han aton mga estudyante ug an aton mga kag-anak han aton mga estudyante siguro, labi na gud adto liwat an aton mga, siguro may-ada naton mga faculty members nga diri pa gud tukib hit aton kabutangan hit aton unibersidad. Labi na gud nga yana aton ginpapadayon an aton sinisiring nga flexible learning management system or an ginagamit naton an asynchronous or usa pa, pwede liwat hin synchronous modality of teaching. So, an akon paghatag hin katalahuran han ngatanan nga aton mamarati ug Merry Christmas ha iyo ngatanan. Yes, kasingkot sir talaga niyo pagkanhi pagpa-Alberisyas kay damo anan masar hadton, diri la pa daw panmasar kay topnotcher. Yes. Haros tanan nga mga ano ini, mga campus hadton ISU. Sir Jun, makaina kita kanina nga pinisikan kita han Esamilco, ano, istorya. Yeah, talking about disconnection, yes, no? Oo, no. Yeah, actually, first of all, we'd like to thank Dr. Andres Pagatpatan, you know, very busy, no, but he took the time really, no. I mean, we've been, you know, in discussion ever since about this, no. So, as I was saying before, okay, it has something to do with some students actually, even faculty members felt that they have already been disconnected, disengaged, gano'n, no? And we want to correct this impression, no? On the contrary, okay, we're really trying to strengthen, okay, on reaching them out, okay, through, you know, use of instructional modules, bale, gano'n, no? For them to be aware that, you know, we're coping up, okay, with the situation. I know it's difficult. It's damn difficult. I know that, okay? But then again, okay, we'll get there, okay, as soon as, you know, we're able to perfect, okay, the system, no? I mean, so that's why, okay, we've been doing some, you know, contingency measures, okay? I know people, students are already somehow impatient, getting impatient, tired, or even agitated maybe, no? But then again, please give us time, no? Dr. Pagatpatan and the rest of us, okay, are doing our best, okay? I know how you feel. We empathize with you, no? Hopefully na, but we have to follow some process, okay, before we can really resume yung in-person, no, na modality, no? And I think Dr. Pagatpatan will be in a better position to discuss this. Thank you po. Sir, Doctor Pagatpatan, pakiana, san-o kaya kuno hibabalik an ira pagkikinirigta na han ira mga teacher hit pagklaklase? Oo. Siguro, diri gad ini naton ura-urahi nga seryoso nga problema kay iginkita na kita hadton una nga pandemic nga hapit ngani kita diri magpakagawas. Ini in tuyo nga maprotektaran it aton safety, it aton mga estudyante ug mga maestra nga waray mahinabo nga aksidente kay sigon han aton nakikita nga an aton mga building sa Eastern Samar State University in mga hibang tungod han linog. So, yana, amon ini gintatalinguha. Waray la kami hini uuyok ngani nga tanan na nga amon ginbuhat para la kita makapagbumalik ngada han aton sinisiring nga face-to-face classes. So, manggod, diri man ini akon pagburut-an, tikang ini hiton amon governing board, Board of Regents. Board of Regents han ESSU, nga ini gin-agreehan didto han amon meeting nga gumamit la anay samtang ini nga aton mga buildings in gin-a-assess iton iya integrity. Kay bangin kita makadisgrasya, makuri na it pagbinaton, dako nga responsibilidad kun may-ada bata nga mahibang, bisan la ngadoy masamad, dako it nga responsibilidad hiton administrasyon ngan babasulon kita hiton mga tawo kun may-ada na magkahibang. Manggod, siring ko pa, ini nga tanan nga aton kabutangan in gintatalinguha nga matagan hin solusyon o nga tanan ini nga aton yana mga reklamo matagan hin kaklaruhan kay nakakaintindi kami hiton inaabat hiton nga tanan, tikang hit estudyante ngadto hit kamaestrahan. So, karuyag ko la ha iyo maghatag hin impormasyon nga an aton Board of Regents in waray anay paghatag hin katugotan nga kita magtikang magbumalik ngahaw ngadto han face-to-face classes. Kay waray pa naton katatagi hin assessment an aton mga building tungod nga makuri man gud an pagpapagawas hin kwarta han eskwelahan kay ini maagi hin bidding process. Iton bidding process naabot hin pinakaminos 1 month. Tapos it aton pagpa-approve hiton ngatanan nga mga sistema kasi bisan la it paghatag o pag-award hiton makakadara nga magre-repair hiton aton building in maiha ngahaw kay aapruban pa man iton, ano, aapruban pa man iton hit aton BOR kon hin-o it makakadara nga bidder. So, oras iton aton kalaban, oras it aton nagigin rason kon kay ano nga diri pa kita nakakabalik ngadto han aton face-to-face classes. Pero, Doctor, aada adton ginkikinahanglan nga pondo? May-ada naton pondo, may-ada naton kwarta nga kinahanglan, ngani it aton mga leaders dinhi ha Eastern Samar in nagtatalinguha nga magkamay-ada kita hin additional nga mga building, katima hadto nga nakita niya nga may-ada naton upat nga grabe gud iton kabutangan it aton building. So, an aton congressman han Eastern Samar, Lone District of Eastern Samar, nagkamay-ada hin representasyon didto ha BICAM committee nga kita tatagan hin bag-o nga building nga na-worth hin 50 million it usa. Duduha iton hira, it aton priority, an aton College of Education and College of Education building, an ikaduha, an aton College of Engineering. So, may-ada pa hini iba pa nga mga siguro mabulig nga matagan hin bag-o ngahaw nga mga building para iton aton mga estudyante in magin maupay iton ira kinamumutangan ngan manhibaro kay iton kamatuoran hiton, hikami nga mga opisyales hiton ESSU, in amon ginproprotektaran iton performance, maupay nga performance hiton licensure examination. Kay aton nakikita nga diri ta man la ini pag-alsa it aton kalugaringon bangko, kinita nga may-ada naton upat yana nga bag-o nga nagin topnotchers han aton board examination and teacher education. So, okay iton. Ha istasyon han DYES, ako hi Andres Pagatpatan Jr., an nagmamangulo han aton unibersidad. Kami yana. Sugad ini kay ini nga aton kuan, ini nga aton eskwelahan, in it aton mga programa in gintagan han mga recognition nga ini nga aton mga programa in napasar hiton criteria nga ginhatag hiton Commission on Higher Education. Compliant kita ngatanan, sanglit aton nakikita it resulta, aada kinikita hiton performance hiton licensure examination hiton aton nanggraduar. Sir, adton nga mga building nga nakit-an hin mga cracks, ano it iya pag-upayon? Nadepende iton yana hiton aton assessment hiton aton mga structural engineers nga paghahiron. Babalikon ko, adto nga aton yana gin-apruban han BOR nga magha-hire hin mga structural engineers who will really assess the structural integrity of the building. Mahal ini hin duro. It aton usa nga building inaabot hin 1.2 million iton ira ina nga pag-assess lang. So, labot la naton mga kasugbong han DPWH, sir? They are not authorized to make such kind of assessment. They can only recommend, they can only give a rapid assessment of the building, but they cannot make the final declaration that this building is not safe for occupancy. So, ini nga mga structural engineer, mga nini hira, sir, ha pribado nga sektor? Ha pribado nga sektor nga ini amo it paghahiron hit ESSU, babayaran ini hira, ma-undergo it ira bayad hiton sinisiring nga procurement process. Procurement nga masalimuot sometimes. Makuri iton paglusot kasi magsusunod gud man kita in toto kun ano iton pamalakad hiton COA, kasi kun diri kita magsunod, iton aton disbursement hiton kwarta in magigin disallowance hiton COA, ngan iton man mamaton hiton, iton nag-sign o nagpagawas han kwarta. So, maghihirot kita gihapon. Sanglit, hinahangyo ko ngatanan nga umintindi hit aton kasugaran kay ini diri naton pagtuyo. Kun sugad, akon ginahangyo an ngatanan, an ira pag-intindi nga ini, diri ini nga may-ada rason sigon han ira gin-post dida ha social media nga may-ada kuno gintatago. Akon la ha iyo iginpapatapod nga waray hini anomalya, waray hini gintatago nga rason, kun diri an safety han aton mga kabataan kay makuri na hin mamay-ada madisgrasya. Pero sir, pinaniningkamutan hit unibersidad nga ma-fast track, mapadagmit. Akon, amon ini yana target. Final ko nga istorya ha iyo nga pagtatalinguhaon namon nga before the end of this, before the end of January 2026, makaka-resume kita hin face to face. Asya it amon target. Sanglit susundon namon it amon timeline para kami makaghatag hin kasiguruhan nga iton kabataan in diri magkakadisgrasya ngan makakagpadayon kita han aton face-to-face classes. Kay base inin, sir, iton magigin rekomendasyon hiton nga mga structural engineers. Okay, delikado da mait, pastilan danay sugad han hadi, ano, sugason la kita it nagdidinuyan nga gin-ur-uni na binabay-eg kita. So, makaradlok hin duro iton nga kasugaran. Lugaring la yana, siguro nasusugad iton reaction kay waray naman. Pero, just the same, it aton mga buildings in may mga damages. Okay. So, akon iton hangyo ha iyo in pag-intindi ngan maaram ako nga hi kita may-ada na naton resilience. Kita ngatanan natukdaw ngahaw, nabakdaw hin pagbalik para kita magpadayon hit aton kinabuhi. Kay iba man gud man, sir, hit nagkikirigta kamo hit iyo mga teacher. Oo, oo. Iba it panutdoan. Iba it panutdoan kay nakikita gud iton reaksyon hit bata kun nahibabaro o diri. Yan kun talaga hiya dida it nanngangan, sir, it nga mga, di ba? An ira ginpapatamakan yana nga rason kun kay ano nga nagkukuan gud hira nga magkamay-ada na hin face to face kay may-ada mga tay-aw nga lugar nga diri naabot hin signal, pero an ako naman la nga kumadto gad la hira ngadto harani nga lugar nga may-ada signal para la hira maka-attend. Yes, kasi may nakita free wifi, DICT, bisan dida it larom hita Acacia Tree, hati lang. May-ada dida signal. And even in our campus. May-ada, yeah. Yes. Dinhi, nakakasagap kami kanan DICT. Strong signal. Yeah. And also, you mentioned kanina, Ma'am Socorro, no? Come to think about it, let's admit it, the economy. Yes, yeah, I mean, you mentioned something like that, no? Siyempre, kasi nagpaparibhong kami it negosyo, sir. Of course, yeah. So, we're all in this together, really. Yeah. Nakakaintindi gad kami nga diri la estudyante it naapektuhan hini. Damo kaupay nga mga tawo ito naapektuhan, ekonomiya, iton aton mga paragmotor, usa iton kay, oo, iton mga boarding houses, iton mga kantina, iton tanan nga mga tindahan hin mga supplies, hin school supplies, in hira in apektado kay waray gud dida nasulod nga mga estudyante. So, ayan, kinahanglan la kita magkamay-ada hin gutiay nga pasensya para kita matima hit aton mga trabahoon para kita makagpadayon han aton face-to-face classes. Otro na la, sir, an iyo target nga antes magtapos iton January 31st in makakabalik na? 2026. 2026. So, next year. So, pira na la it hiya ka pagkaturog, usa ka bulan ngan hin lima ka diyas. Sana magin positibo naman iton result nga ighahatag ha aton hiton mga engineers. Oh, yeah, oo. Kay kun magin diri paborable, so, But of course, we have contingency measures. Oh, mayroon yan, mayroon. Of course. We anticipate that. Oo, yun. Talagang resilient na. Opo. And in fact, we're going to have a public forum on December 26, this Friday, okay, to further, okay, you know, clarify issues, no, hovering on the minds of, you know, the community, our students, gano'n, no? So, and for us to forge a stronger, bali, relationship and even commitment, no? Help us. Do tell us, okay? Para ma-clarify clarify, as what you've said, to provide clear, to quote, no, transparent and timely information. So we don't want to come up with some, you know, speculations, ganon, or even worse, okay, yung bang suspicion, ganon, no? We're doing somehow what we can do. Okay, so hopefully, we're begging for indulgence, okay, restraint, okay, that hopefully before the month of January ends, no, we could now shift back to face-to-face. Okay? It's a January 2026, sir. 2026 po, okay, with the assurance of Doctor Pagatpatan. So, san-o it an iyo talakayan, sir? Ngani nasusugad ini kay ini nga aton together with the other members of the Board of Regents, nga maayos ini before the end of January 2026. So, ayan, kinahanglan la kita kay maaram ako nga kaya pa naton ini. Kay an akon ginkikit-an, apisar han aton diri pagpakasulod ha eskwelahan han panahon han pandemic, damo an nanmasar han licensure examination. So, diri iton rason, diri iton naton angay kit-an nga diri kita magiging successful kay aton kinita han aton pandemic time nga an mga estudyante tikang han 2022, ngada pa han last nga kuan, tuig, ngada yana kay hira an mga produkto. Damo kaupay an nanmasar han licensure examination. Han ngatanan nga mga programs nga aton May panagta-topnotcher po. May panagta-topnotcher. So, diri naton iton problema. Pamati ko, iyo la ini yana pagkuan, Kahidlaw na it mga teacher. Kahidlaw na siguro. So, naiintindihan namon iton ngatanan. So, sanglit, ayaw kamo kabaraka, iton administrasyon hit Eastern Samar State University, in nagpapatapod ha iyo nga hiton before the end of January. January 2026, magtitikang na ngahaw kita hit aton face-to-face classes. Yes, oo, sir, kay basta college student ka na, in place na man gud iton imo study habits, di ba? So, maghin-ano pa man it nga mabalod, nakakaya na talaga it hit mga estudyante. Mga resilient kita. Correct. Kilala kita it mga taga Region 8 nga mga resilient hin mga kalamidad. Na diri iton makauulang hit aton kinabuhi pagpadayon kay kita in hiara na hini nga klase sitwasyon. Ngan pinaniniguruhan, sir. Yeah. Ngatanan kami, waray dida nadiskanso, waray dida naglilibang-libang para kamo la ini mabuligan. And asya na iton an amon ginpapahamtang nga kasayuran yana, nga para diri kamo maghinunahuna hin diri asya, kay kami in nagtatalinguha, kay iton amon da man iton success, iton iyo success, success iton mga magturutdo ha Eastern Samar State University. Yeah, well said, Doctor Pagatpatan. Sabi nga nila, di ba, Ma'am Socorro, safety first. Yes. Okay? We cannot really compromise, no, the lives of our students and even the faculty, no? Alam po yan ni Attorney Beato, no? I mean, the legalities of it, no? Alam ko, nahihirapan po kaming lahat, no? And we really want to inform everyone, okay, that we should not take this sitting down, okay? We're going really to do something, no? Lalo na yung assessment, laboratory, ganon, ganon. So, please bear with us the inconvenience, okay? Rest assured that from the words of our president, no, before the month of January 2026 ends, no, we'll welcome you back to the campuses of ESSU, no, from Guiuan, okay, to Balangiga, Salcedo, Maydolong, Can-avid, Arteche, and of course at the main campus, no? We want you back, of course, no? I mean, especially that we're batting to sustain the passing percentage, no, of the board programs of the university. So, konti na lang po, no? Please bear with us, no? We ask for your indulgence, no? We're doing our best, okay? I know it's not easy, okay, to compromise, okay, the lives of people. I mean, we cannot just, sabi ko nga eh, throw caution to the wind, no? You know, pag nandyan na, kumbaga, ano, no? Siring pa nat mga kag-anak, diri nag-uuna it basol. Opo. But this is also a lessons learned for us, okay? Yes. So the next time around, okay, we should be more proactive, okay? To start even the assessment of the structural integrity of our buildings, okay? Kumbaga, ano, no, it should be a regular now exercise for us, no? So that when the time comes, okay, we already have somehow the data, okay, to back us up. Ganun po. So, buot sidngon talaga, sir, in nga iyo pagtaga flexible modality hit pag-aram, an ginpapahinguran in hira mismo, adto niyo mga ginpapalangga nga mga estudyante, nga maprotehiran hira, masiguro iton ira safety. That's the number one. Yes. I mean, a primordial concern of the university. Alam ko from the College of Law Professors, nandito may ti Attorney Beato, no? It's tough, really, no? You know, doing assessment, recitations, ganon. Opo. Yeah. So that's correct. Can relate to that. In terms of assessments, no? Ngatanan man hini nga naging panhitabo, may-ada man naton basihan. Okay. Ato nga assessment reports coming from our civil engineers at the institutional level, and recommendation han DPWH, and now from the Board of Regents po, di po ba, Mr. President, sir, na may-ada kita resolution approved already for the constitution of the Special Task Force of engineers coming from different stakeholders in our community. From una, ha aton CHED, may-ada kita ha province, from the city government. Asya ito lang nalimtan ko pag-emphasize kanina na diri na kita mahulat han katima han aton mga structural engineers mag-assess han aton mga buildings. Ini in gin-aro ko han aton Board of Regents nga magkamay-ada hin special task force to do a quick assessment of this building so that the Board of Regents will be guided on the decision to go back to face-to-face classes. Ayan, asya iton aton yana kuan, ginhuhulat. Matitima ini diretso. So, I will call for a special board meeting after the assessment of the special task force led by Director Alhibi, and then with our expert in the main campus, si Engineer Acol. Tapos there are representatives coming from DPWH, from the city, and from the province. So, ayan, asya it aton yana gintatalinghuha, matima ini, tapos makapaghatag na hin desisyon iton aton Board of Regents kay naghihialang gud talaga hira pagtangdo kay tungod nga waray ginbabasaran nga konkreto para magpadayon an face-to-face classes kay an number one nga ginkikit-an amo iton an safety han mga estudyante. Pero sir, siring pa man nimo, pakiutro na la hadton iyo patapod nga by next year, hiton antes magtapos it January. Nga and from the province. So, ayan, asya it aton yana gintatalinghuha, matima ini, tapos makapaghatag na hin desisyon iton aton Board of Regents kay naghihialang gud talaga hira pagtangdo kay tungod nga waray ginbabasaran nga konkreto para magpadayon an face-to-face classes kay an number one nga ginkikit-an amo iton an safety han mga estudyante. Pero sir, siring pa man nimo, pakiutro na la hadton iyo patapod nga by next year, hiton antes magtapos it January sana. Oo, sana matapos iton aton buruhaton para makapagtikang na kita ngahaw han aton face-to-face classes. Maupay nga Pasko ha iyo ngatanan. Eh, sir, pagpaalberisya santon iyo mga pag pinag-top notch, sir, minamani na labaw niyo it mga. Sabi nga, Ma'am Soc, thank you for that, okay? African proverb, "It takes a village to educate a child. It takes every one of us," okay? Di literal, no? Kumbaga, all of us, okay, are concerned about this, no? And of course, I would like to thank, okay, DYES for giving us this time, opportunity, okay, to air our side, okay? We would like to reach out to every stakeholder, okay? Kasi siyempre, they're waiting also for our announcement for that, related to that, no? Attorney Beato, the former Dean of the College of Law, our attorney for, and of course, our university president, Dr. Andres C. Pagatpatan Jr. He took time, holiday rush, no? Christmas rush, no? I mean, one day before Christmas, no? Ma'am Daisy Belizar, of course, Ma'am, Ate Ruth Abunda, Ma'am Penelope Bulan Pumida, and of course, Ma'am Marisa Beato, no? The advisor for school beautiful paper. And to all our students, the faculty members from Guiuan down to Arteche, to Balangiga, okay? And we'd like to thank, you know, our, you know, supporters, yung mga nag-sponsor bali ng mga buildings, ganon, no? And also equipment, no, of our Doctor of Medicine, ganon. You know, it's a Herculean job, really, no? But this is a breakthrough, okay? Magkakamay-ada na kita hin Doctor of Medicine. Siyempre, panalimbasog naman ni Doctor Pagatpatan po. So, kumbaga ini, sir, mga, usa la ini hit mga challenges nga aton gin-atubang, aton ma-hurdle. Imbitaran na la hira hit aton mga prospective students para mag-enroll, magtikang hit ira preparasyon para pag-enroll hiton Doctor of Medicine program soon, June 2026. Ngan Sir Jun, paki-invite na la ngahaw hadton mga stakeholders para hit iyo talakayan this coming Friday. Yeah, thank you, Ma'am Sukoy. Okay, we'd like to invite one and sundry. Okay, we're going to have a public forum, a press con at the same time this coming Friday, kahit na a day after Christmas, no, December 26. Okay, again, to clear the cloud of doubt, okay, to clear issues, clarify issues and concerns, okay. I would like even to invite student leaders, okay, of SU, okay, to be there, okay, so we could forge, okay, formulate, okay, you know, solutions, okay, regarding this matter and other concerns of the university. Okay, we really have to, you know, discuss, you know, come up with some dialogue, okay, on issues confronting the university. Ngan it akon liwat ha ira, kon may-ada nira maibubulig, opo, kon ano it ira maiaangbit para kita makagtikang, para kita makabalik ngahaw han aton face-to-face classes. Diri la ini trabaho it administrasyon hit SU, kun diri it ngatanan nga stakeholders, tikang it estudyante, mga kag-anak, ngan mga officials dinhi ha aton Eastern Samar. Akon kamo ginsasagda para makapagpaangbit kun ano it iyo mapwede mahibulig para makabalik kita hin aton face-to-face classes. This is from Guiuan to Arteche. Opo. So, sir, magkakamay-ada liwat kamo sugad hin talakayan hiton ha iba pa nga campuses, hiton SU, labot la hiton main campus? Yeah. Susugaron namon kay hagrayo, diri Oo, di man makakakanhi. Pareho. I-schedule namon it campus administrators to, I mean, I am inviting the campus administrators to please schedule the same activity of the main campus para masayuran an ngatanan. Kay makuri it diri nagigisayod-sayod kay damo iton nagawas nga istorya. Okay, kun may-ada iton, ano iton, maupay nga talakayan, komunikasyon, kumbaga na-iron out, ano may nga diri mga pagkakaintindihan, ilabi na hin nagsisimang-simang na ita mga istorya. Diri lugod nagklaklaro kun ano talaga it tinuod nga, ano ini, hitabo, mga pitad nga ginbubuhat para masolusyonan iton ano man nga problema ginaatubang. So, sir, hiton Friday, ano it nga oras hiya? Alas 9 po. Alas 9. Canotan Hall, ISU main campus. Okay? So we enjoin everyone, okay? Let's join together, okay? We have ISU, okay? I mean, who has produced, okay, a considerable number of professionals already, okay? I mean, this is the only university in the province, no? So please help us, okay? Join us, inform us, tell us, okay? We want to hear from you. On Friday, December 26, 9 o'clock in the morning, Canotan Hall. Attorney Beato, you have a final thoughts? O, sir, pasalamati ta ini nga aton mga estudyante nga nagkamay-ada hin courage. Courage pagpakiana han aton eskwelahan kay akon kinita nga kun diri siguro ako kinadto han mga estudyante kagab-i, diri ako nahinganganhi. Parang usa ini nga nakagpaaghat ha akon an pagkanhi yana, ay nag-rush ako from Guiuan to Borongan this morning just to attend this interview or information dissemination. So, sanglit, nagpapasalamat ako han aton mga estudyante han bug-os nga Eastern Samar State University across campuses, an aton mga student leaders. Nagpapasalamat ako hiton nga iyo pagpakita hin concern kay karuyag sidngon hiton nga nagsisiguro gud kamo hit iyo pangaram. Karuyag sidngon hiton nga karuyag niyo makatapos, karuyag sidngon hiton makakab-ot kamo hit iyo mga inop. Ngan Sir Butch, sige, gin-empower niyo it iyo mga estudyante. Yeah. Testamento po yan. Yeah, special mention, of course, to our student regent, Reina Rivera, Honorable Reina Rivera, Miss Kyla May Bakilod, the president of the Supreme Student Council. Tama po talaga si yung fourth UP president, okay? A university should redeem the past, counsel the present, and predict the future. Yes. We are here. Okay, ESSU is here to stay. Thank you po. Yo, damo nga thank-you. Sir, ano pa? Salamat ha iyo ngatanan. UH from the city. So, Clarix na at ngadan mga pinalangga nga estudyante iton Eastern Samar State University. Ma-resume na ito iyo face-to-face classes antes pa man magtapos iton January 31st next year, 2026. Yan, gini-invite kamo adton mga student leaders, mga stakeholders sa edukasyon, hiton talakayan Friday, kaliwas hiton Christmas. Uy, kay di pa gud liwas it Christmas, kat pamitit. Kana may Three Kings, maliwas ka. Kamanlid kamo ng punungan ni Kapaskuhan, 26, Biyernes, alas 9 hit aga ha Kanuktan Hall. And ginsabi pa adto ni Doctor Pagatpatan nga didto liwat hiton iba pa nga mga campus, hiton ESSU Arteche, Can-avid, Maydolong, Salcedo, Guiuan, Balangiga, magkakamay-ada liwat hin sugad nga public forum. Thanks much. Wara to pa hit nira, ano ini, tat mga my friend ha City Pop Dev. Para sa mahit, informed kita. Kay kun it aton mga desisyon, tikang talaga hin matatapuran nga impormasyon, nagkakasarabot kita. Ikaw, iton nga mga napitad nga pagdudumara anay hin synchronous, asynchronous, adton flexible nga pamaagi hiton, o modality hit pag-aram, nga diri anay face-to-face classes, an ginpapahinguran talaga hiya, numero uno nga rason, adton safety adton mga estudyante. Pinagtatamod naman kita didi, kasi di ba, hi PAGASA, kuan man it hiya, in nga general it iya weather forecast. Ngan unina ngani iton aton mga kasugbong liwat iton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, nagpapagawas liwat iton hira hin mga impormasyon may kalabutan hita pagtaga amount of rainfall, tapos ita pagtaga heat index, temperature. Heat index na siring hi PAGASA, it pag-abat ita, it inaabat ta nga paso it lawas. It temperatura, asya it hiya, it kamapaso. Adi naton gintatamdan nga matatapuran naman niya nga surok hin impormasyon, pagtaga panahon, sana diin maglubad. Kay kanunay naman nira nga gina-update every 3 hours. Nasiring man nga diri kita magigin mapupudes. So, yana nga evening, favorable in ngada han aton mga maghuhuli-huli night. Sige, Totoy Inat, andam na la. Edo, pamasko niyo, Totoy Inat. Sureness mahin pamaskuhan. Thanks for watching. An aton kasugbong, didi naman ha Sangguniang Panglungsod. Totoy Inat, may-ada pa-invite ha aton, an aton batch. In pag-reunion, informal nga pagkatitirok. Didto dapit it may Sabang South. Didto kanda Ma'am Unang Piñaranda. Ngan watching liwat hi Teresita Bagas Abelida. San-o ngani kuno at? Dida hiton December 28, lunch time. Bisan kon ini tumong in han April Fools, tinuod in hiya nga info. Bats Totoy. Sige, maghinay-hinay na kita hadton pagsalibagyo. Di siya damit it maupay no, Kuya Alquin, nga may ngani sugad diton an mga estudyante han ESSU, kinat kan Sir Pagatpatan, it nga maupay an pag-intindi. Maupay adton reaksyon. Asya it adi mga taga-edukasyon. Kudos ngada adton ata. Balito kay ibinutang it ira ito nga mga posisyon. maimaum, napapanahon nga mga desisyon. Diri mga balat sibuyas. Balita, magpakita live naman nga an ira mga estudyante is empowered. Siya din mo pa'y nagpapakiana para nasasayuran. Balita, adton imbitasyon, Friday, public forum may pagkasumpay hini. Para niyo first hand talaga mga hibaroan, and then niyo didto may pakiana. Adton iyo karuyag i-ask, ipakiana, ipanginsayod. Ngada naman hadton mga opisyal han Eastern Samar State University. Ha panguna po, siyempre, ni ESSU President Doctor Andres Pagatpatan. So, maghinay-hinay na kita hin pagsulhib bagyo. Thanks so much. Merry Christmas. Magin blessed po iton aton Christmas, iton holiday season ngani diri 24/7, 65 days in a year. Antes pa man kita sumalib bagyo, pumakli ngadto hiton iyo pagkarisyuhan with may katugbang naman nga mga impormasyon. Ito niyo pagkahiranyon hiton hiluag nga dance floor, universe, diri hiton ballroom ng Bayan and More. Aton po makakausay Ate Daisy Lalusa Belizar. Magbabalita anay kita news update. Mapalanat pa kita hin good news. Yes, ada an aton balita, yana nga takna han news update. May kalabutan naman ini hiton pagpalangga ni Mano Gobyerno. Yana naman hadton DOLE. Iginduhol han DOLE Eastern Samar in kantidad sobra 4,000 de pesos ngada hadton 60 nga space beneficiaries han syudad han Borongan. Iginduhol han Department of Labor o DOLE Eastern Samar in kantidad 4,650 de pesos ngada han 60 nga ihap hin mga batan-on ha syudad han Borongan nga benepisyaryo han Special Program for the Employment of Students o SPACE han DOLE, ipinaagi han Palawan Express Pera Padala han Martes, Disyembre 22. Ini nga kantidad in 40% han kabug-osan nga benepisyo han nasabi nga SPACE beneficiaries, kon diin an 60% in LGU counterpart nga nagkakantidad hin 7,010 pesos nga una na nga iginduhol han lokal nga pamunuan. An nasabi nga SPACE beneficiaries in burunganon nga senior high school ug college students nga tikang hin mga pamilya nga waray regular nga pangita, in nagin kasugbong han Public Employment Service Office o PESO Borongan ha sakob hin 20 diyas ha gindumara han buhatan nga profiling o Borongan City Labor Market Survey 2025 ha 61 nga mga barangay han syudad. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.